Kato. Kato. Sama sa ilalim. Kahuli pa yung last pamain. Ang galing mo nyo. Huli na naman. Nako niya, nako. Nako kayo. Pating. Yan, pating daw. Abangan natin kung pating. Pating. Uy, may nagpaputok. May nagdidinamita. Okay, dumban daw yung putok. Yan na, lapit na. Tingnan nyo, lapit nyo, kita ko na nyo. Pating nyo. Ayun o, pating. Pating. Ay, hindi nyo. Isda nyo, isda. Brown. Uy, green grouper. Nyo, green grouper nyo. Ay mga kapot, TV Mix mga kabrother, green grouper. Doon pumunta naman sa baul. Yan na, green grouper na naman. Green grouper na naman. Kaya po nyo. Kita po.